Беҙ Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театрының башҡорт труппаһы егеттәре һеҙҙе яратыуҙан шашынып, 8 март көнөн йыл да еткерә алмай йонсойбоҙ. Әгәр ҙә көн дә халыҡ-ара ҡатын-ҡыҙҙар көнө булһа ла, беҙ риза булыр инек. Сөнки һеҙҙең янда бер үк һауа һулау, бер үк иҙәндән атлау, бер үк ишек тотҡаларын тотоу беҙгә оло бәхет һәм бик һирәк осраҡта вирус килтерә. Ниһайәт, беҙ бөгөн һеҙҙе ҡотлау бәхетенә ирешәбеҙ, һеҙҙе күреү бәхетенә ирешәбеҙ. Һеҙҙең нурлы йөҙөгөҙҙә йылмайыу ғәләмәте сығара алһаҡ, беҙ иҫ киткес шат булыр инек. А теперь мы приступаем к официальной части нашего мероприятия. Бер ни тиклем онотолоп торған традицияларҙы тергеҙеп, башҡорт труппаһы егеттәре һеҙгә һеҙҙең яратҡан номинацияларҙы тапшырасаҡ. Һөйкөмлө йөҙҙәр, яғымлы күҙҙәр, осрашҡан һайын әсир итәләр. Яҙың байрамы 8 март, ҡатын-ҡыҙҙарҙың күңеле булһын шат. Табырбыҙ һеҙгә наҙлы изге һүҙҙәр, көнләшер беҙгә башҡа театрҙар. Сөнки донъяла иң матур ҡыҙҙар Милли йәштәр театрында. Йөрәктәге моңдо тойомлаусы, яугир иткән беҙҙе ҡатын-ҡыҙ. Йөрәк тибешенә дәрт өҫтәүсе, наҙлы бер йән булып ҡалығыҙ. Шундай оло йөрәк һеҙҙең йәндә, һөйөү менән тибә йөрәктә. Ҡатын-ҡыҙҙар, йәнде өтөр ҡуҙҙар, дарман өмөт бирә йөрәккә. Табырбыҙ һеҙгә наҙлы изге һүҙҙәр, көнләшер беҙгә башҡа театрҙар. Сөнки донъяла иң матур ҡыҙҙар Милли йәштәр театрында. Ошоноң менән беҙҙең ҡотлау кисәһе тиҙәйек тамам. Һеҙгә ысынлап та беҙ үҙебеҙҙең исемдән ошо әйтелгән теләктәргә ҡушылып, үҙебеҙҙең исемдән дә һеҙгә тик һаулыҡ, тик бәхеттәр, тик яҡшы тамашасылар, алҡыштар теләйбеҙ. Һәр ваҡыт йөҙөгөҙҙән йылмайыуҙар китмәһен, һәр ваҡытта ролегеҙҙән үҙегеҙ ҡәнәғәт булып ҡалығыҙ. Тормош, иң мөһиме тормоштан ҡәнәғәт булып ҡалығыҙ. Һәр ваҡыт ҡәнәғәт булып йәшәргә яҙһын.